Guys, etu khan sob bhal ase na? Aya, comment section te apuni khan laga comment puri kena, brother tu kinka hoise, tai laga update khan dibi. Bishi apuni khan enika hoi dia, moi bi puri thakise, hoile bi duijon log nokora tu olop deri hoi jaise. Moi bi gao olop thik nathaki kena treatment loise. Mane treatment loi thakise na, to ekdam gao komjor hoi kena bera bole bi napare kena enika thakise. To karne brother ke aji finally log kuribole aise. Aji tu 28 na? 28. Aji January 28 ase. Tai laga chemo char bar aji hali kena aise. Mane charta complete hoise. Aro doctor para aro kiman phase ene hali thakibo, kiman phase halibo etu tu koa nai na. To kiman halibo najane. Hoile bi apuni khan koi dia ase ki charta tu khotom hoise. Aro Isor morom para tai la gao bi poila para normal hoi kena ase, bahal hoi ase na. Complete tu nohoi, hoile poila para tu bishi difference pai ase. To Isor ke bishi thanks janai dia ase. To main apuni khan ke moi ki kobole mon thaka tu apuni khan ke request kuribole ahise. To request tu enika ase sabi. Apuni khan para moi brother laga video banai dia time te kun ase bi najane tai na, kot thake bi najane, ki manu ase bi najane kina, enika brother ke help kuri dia tu bishi thanks janai dia ase. Duijon tu eku dibole nai apuni khan ke. Hoile bi Isor para apuni khan ke dangor blessing dibo koi kena biswas dangor rakhi kena ase. To ena hoi kena apuni khan para prarthana, poisa, nohole ki ki saman para bi brother ke help kuri dia tu, etu poisa khan loi kena moi khan Guwahati jaise. Guwahati para sob treatment loi kena, final result loi kena tate para yate ahise. Chemo tu yate para start kuribo koi kena na. To ena hoina yate chemo start hua tu, chemo bi hali ase, char bar hali loise, up down kuri ase, plus doctor para koi ase ki chemo hala time te ghas hala tu bhal para khabi na, nohole tu gao para medicine la dawai takot pukhibo naparibo koi kena. To soup khan nohole bi ki ki khan bhal laga hi khaboi lage, nohole tu aro komjor hoi jai. To main tu financially olop weak hoi jai ase. Aro main tu doctor khan para ketia, kiman tak maribo lage, kiman aro ketia maribo lage, ketia maribo lage tu etu bi koi dibo ki every 15 days mari ase, ek mohina te dui bar mari ase na. To ena hoi kena brother tu, brother nohoi kena etu moi la problem bi ase. Kile moi khan sob mili kena tai ke he sai ase na. To tension hoi jai ase, etu karne apuni khan ke ek bar brother karne request kuribole ahibo koi kena ahi ase. To apuni khan para poila brother ke kinika help kura nishina, olop solop hoile bi, iman bishi nohoile bi, olop kamti hoile bi brother para etu tai la chemo last tak punchi jabo karne moi apuni khan logote request kuribole ahise. Duijon tok phone para tu kotha kuri thaki hoile ahibo ahibo koi kena moi bi napara hoise time para plus gao thik nathaki kena na. To kotha kobole tu bishi ase hoile bi brother apuni bi olop kiba koi dibi. Thik. First Isor ke thanks di ase. Aro moi apni khan dada la channel te first te kiman jon para moi la dukh share kura time te aro moi modot manga time te ami ke morom kuri kena modot kurise apni khan sob ke notun sal laga Happy New Year wish di ase. Aro apni khan karne aji moi treatment to Isor morom para bhal para lui kena ahi ase. Hoile bi ami aji apni khan ke aro request kuribole thake tu moi tu chemo aji date 28 ase. To aji milai kena charta phase khotom hoi kena ase. Hoile bi chemo tu brother para koise, dada para hoile bi ami laga tu limit thaka nai, kiman maribo etia bi olop bishi maribo nishina ase. To ami apni khan ke aro ek bar request kura tu moi ke poisa olop short hua ase etia na. To brother para koi nishina moi laga story tu first video para moi sob koi dise, moi kinga dukh mana ase aro ami ke tu sabole kun bi nai, apni khan sob jane ase na. Moi dukh kinika ahi kena apni khan ke first time modot mangise. Etu time te hi koise, etu karne moi laga mon dukh story tu nokoile bi apni khan sob jane ase. Etu para shortcut para moi apni khan ke request kura tu aro bi napara manu tu eku nohoi, hoile para manu thakise koile aro moi ke 1 taka, 2 taka, 10 taka hoile bi olop modot kuri dibi. Moi laga etu dawai tu complete hobole karne na. To apni khan moi ke modot kurise koile moi bi etu treatment adha para nobohi kena last tak bhal para treatment loi kena ekdin nohoile bi ekdin to apni khan sob nam para Isor morom para moi bi bhal hoise koile to Isor la kam kuribo, moi bi para ta ki kuribo, ami bi Isor la kam kuribo, aro ami poila nishina dukh sukh enika nathakibo. Etu karne moi bi bhal hobole mon ase. Etu karne apni khan morom para aru bi moi ke para manu tu 1 taka 2 taka hoile bi modot kuri dibi koi kena khali etu moi shortcut pa apni khan ke request kuri ase. So, thanks. Thank you so much, brother. To koa nishina etu hi ase, same problem na. Tai bi adha rasta te para bhal hoi kena jai ase tu etia na. To enika aro adha rasta para charile tu piche te aro kiba problem hoi jaile aro nohobo. Etu karne tai bi etu complete kuribole mon jai ase. Etu karne apuni khan logote aro ekbar enika request kuri ahi ase. Aro on behalf of brother, moi bi apuni khan ke, moi khan etu mission tu complete kuri lobo koi kena apuni khan morom para brother laga bacha laga face sai kena, tai duijon laga chehra sai kena, olop solop hoile bi, 1 taka 2 taka hoile bi apuni khan morom kuri dibi koi kena moi apuni khan ke request kuri ase. To etia tu koa nishina etu aji tai la update ekta hobo. Aro tai eni last khotom hobole time te na, iman face halise koi kena apuni khan ke khali etu hi news apuni khan ke di dibo. To aji la moi la video tu yate para end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video tu log kuribole. Bye. Bye.